Tak dulu nih. Nyok, kita nonton ondel-ondel. Kalau nyok bahasa Inggrisnya apa nyok? Come on. Nah, ayo kita nonton ondel-ondel gitu ya. Ya terserah lu, gue mah nggak ngerti kan. Come on, we going watch ondel. Come on, we going watch ondel. Come on. Ondel, we have a children boy. Children dancing and rock and roll. Oh. Mana ada ondel-ondel rock and roll. Emang begitu liriknya. Gimana coba? Nyok, kita nonton ondel-ondel. Nah, come on we going watch ondel-ondel. Come on tuh. Ondel-ondel ada anaknya. Ondel-ondel he has a children boy. Tuh, nah bener. Anaknya ini di kerakan His children dancing and rock and roll.